ka, Atar. Ay, ate. Ba't mo kinain yan? Maliliit na tubo yan eh. O, ayan. Kainin mo yan. Sige na, bilis. Sibuyas yan. Hindi mo makakain. Smile. Kinakain nila. Ala. Yung tubo yan eh. Namamatay ba yan? Pag pinutol. Ayun, yung tubo yung matabis. Ganun. Hala ka, adi. Kinain mo na yan. Ikaw Laika, kainin mo din yung dahon ng sibuyas. Sige na. Tara, bata, kinakain mo. Hindi na tinantanan ni ate. Anong ginagawa mo dyan? Ha? Bababa pa. Atara. Hoy, Atara, dito ka. Ako, inubos na eh. Inubos nyo na yan.